Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sula bomba wenge di mala ulanga o Korinto nilonde beba be pasibe nei mwemba dom na milalu. Nde na di malanga mo isele biso di longe mun mwenge moi jebebe dube e sibe bibulu. Dube e sibe bibulu lente dube di we di dube letela be popo ke lente dube di we di asangole ye bisoka ne odube wa na mulema wamene asangole ye bisoka ne odube wa na mulema na bebolo asangole ye bisoka ne odube wa na mulema wamene asangole ye bisoka ne odubewa na mulema na bebolo. Yende muka mumasisele bisomba sanedi mongo ebanja ja bwanyongi ojo se dube lasu na dilanga be na miso mongo painse biso e alango obonba wenge o dinala Yesu Kristu. Amen. Korinto nyambu sabi pasibe na imwemba dom na milalu oteneti la bena kanadi ben no mulemle mwa mudi mwa dube kaponda etila be nonna na dube nikande na topino bisope di dube onyola nikande di ma topono. Amen. Bona tete na bona yeye Paulo ende okwale ya mambo mamwenya kamwendi o nyola nginya dube otete na moto oponda mikekisa ngengena apoi odimene ole ye bisona dube lasu di sanga mene okona pi langamende utopo o lingeya momene din lingeya dube langamen o lingeya momene ulongela moto lede jala be mutubedi abela beno obola obo sobato njika nya ya betemedinde jala be lena lende biala diseto biala be wolo jala be lena lende bibolo niai njeye mongele na nje na moto wa makwala no nde na nje moto wa mabola no bino nume onyola gbambwa e ala sango ninka nyangame njongwa ne biso ubia na dube disi mako iyo dube disi mako na pi tosonda kwa na disi mako pi ponda ese lena disi bene mambo opela nde mamena mama ye usemo mama bile pela la modube nje maple kwa lena pela la modube di aba ndolo na dube onyola nikande na topino yende nje moya sute angameno owele obola di bipena bolalani kadi mabaisena obo soba mese di bene dube e
na disi be bato bena bama topo ne. Momene tete anamse eyalao, anamse pebola nelao, o tete nasu o dinala Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma tete onyola yene yala ya bonba wenge. Na dube monde na topino. Na dube monde na matopono. Leye biso olondise kakima dube lasu obo sobwa beteme di bena be makoye biso di bi nje di dubeno di bi nja di dubeno nde dube lasu longwa ne biso na disi kopi disi bepeto mbongu obo sobwa mamena mama tengene di dube lena lelasu deponde wana tena motasunya tete. Tete lobala lunge boladi njabea tobo onyola babowedi onyola bato babeboa onyola mikusa na bana banyue onyola banjai nyai na nyaya njai boladi njabea onyola mandabo masumambia tete di njabea onyola mwemba mongo tobo ya wongwa nena mubende mwemba mumapusele dubelao o beteme di bese esi betobomo odinala tete munana mudi musangi. Amen.